Jadi geutanyoe tameuseudeukah nyang keu lagée Abu Syik peugah. Jadi Abu Syik ilong na cit lôn seudeukah, lôn jok ngon jaroe uneuen, bék jiteupeue lé jaroe wie. Bék peugah-peugah bak gob, bék jak pamer, até beuikhlas, mudah-mudahan akan geubri balasan nyang leubeh gét lé Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, la nabiyya ba'dah. Sigoe teuk, mari sama-sama geutanyoe ucapkan segala puja dan puji kepada Allah Subhanahu wa Taala, dengan harapan semoga Allah geubri kepada geutanyoe hidayah dan peutunyok. Karena hidayah dan peutunyok nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala akan menjadi sebuah kebanggaan, akan menjadi sebuah modal yang bisa mengantarkan geutanyoe kepada saboh kebahagiaan. Seiring ngon nyan, tapeuleueh seulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi akhé zaman dan juga sebagai pangulée segala nabi. Padum-padum uroe nyang ka u likot, na lôn kalon saboh pernyataan nyang geusampaikan lé Abu Syik ureuëng Gasien. Nyoe lôn kalon lewat saboh video. Geupeugah lé Abu Syik ureuëng Gasien, "Ilong na cit lôn seudeukah, tapi lôn jok ngon jaroe uneuen, hana jiteupeue lé jaroe wie." Jadi sikap Abu Syik dalam geumeuseudeukah geujok ngon jaroe uneuen, hana jiteupeue lé jaroe wie, nyan ilong sangat menarik. Sangat menarik meunoe. Memang tuntunan agama seperti itu. Jadi kon geuyue meuseudeukah nyang geuyue umum. Kon geuyue meuseudeukah, yue boh nan beuraya-raya. Kon geuyue meuseudeukah, ya peuék nan keudeh bak koran, ya peuék nan bak majalah. Tapi seulama miseue pih ureuëng mampu meunahan peurasaan ria, tatkala namanya disebut, tatkala nama dibaca dalam saboh peungumuman, tatkala nan gobnyan jituléh gobnyan sebagai seorang penyumbang, nyan sah-sah mantong. Itu bukan sebuah kesalahan. Kemudian apabila na tatuléh nan, nyoe sekaligus untuk memberikan pancingan, untuk memberikan motivasi kepada ureuëng laén. Jadi nyang geupeurintahkan dalam agama, bila geutanyoe han mampu tateukan peurasaan ria dalam até geutanyoe seuteulah geutanyoe tameuseudeukah, maka hendaklah seudeukah nyang talakukan nyan adalah dalam keuadaan tasöm. Bék tapeugah-peugah bak gob, takot ngon tapeugah jeuet keu ria. Tetapi di sisi laén, peureulée juga lôn sampaikan bacut bahwa apabila geutanyoe meuseudeukah dalam keuadaan seulalu meusöm-söm, seulalu meusöm-söm, nyoe bangunan nyang tapeugét, peue tapeugét meuseujid, peue tapeugét pesantren, apapun amal saleh nyang talakukan, kadang-kadang han lheueh-lheueh, han seuleusai-seuleusai. Na teuingat neuh, mungken 30 atau 40 atau 50 thon nyang ka lalu. Nyoe keujadian-keujadian bak masa awai. Keujadian-keujadian bak masa awai, sigohlom i gampông na listrik, na lampu nyang trang beunderang lagée uroe nyoe, nyan rata-rata jeuet-jeuet rumoh ureuëng na geupakék senter. Jadi meunyoe bak geutanyoe peugah, senter nyan, umum jih senter bak punggong senter na cap asée, senter cap asée. Lam senter geuboh aneuëk guru. Jadi supaya bék guru aneuëk geuganjal teuk bak punggong senter, bak punggong aneuëk senter ngon péng grik. Jadi watée rapat i meulasah, mandum ureuëng ba senter, kareuna hana lampu, geutot panyöt lungkeng. Watée geulakée seudeukah lé panitia untuk geupeugét meulasah atau geurehab meuseujid, nyan geubuka ateueh punggong batré, geubuka punggong batré, geucok péng grik nyang na bak punggong batré, geumeuseudeukah. Nyan hana peugah-peugah bak gob lom. Jadi meunyoe nyan cara model tameuseudeukah, nyan han lheueh-lheueh peumbangunan. Maka jih diambil inisiatif lé panitia peumbangunan uroe nyoe, meunyoe na meuseudeukah, tanyong ju secara teubuka. Teungku pulan, droen padub ôn seumbang seng, nyoe meuseujid ka tereh. Maka jih, nyan kheueh geutanyoe peureulée sikap nyang gét untuk tidak ria. Sebab meunyoe pakon, Meunyoe geutanyoe riya, nyan hana balasan lé. Sabab geupeugah di Allah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Hana geuyue di Allah Subhanahu wa Taala. Allah hana geupeurintahkan kepada manusia kecuali beribadah, beragama, taat kepada Allah dengan tulus dan dengan ikhlas. Teuingat lôn meunoe, uroe jih gampông lôn kan. Na Teungku Maé. Watée beuet-beuet lôn gobnyan ka sangat tuha, ka 80 thon. I rumoh beuet geuh, i rumoh gobnyan na balée beuet. Na geupeubeuet aneuëk-aneuëk miet, padum-padum droe, aneuëk-aneuëk di sekitar gampông. Bak watée gobnyan ka tuha, saboh uroe, aneuëk murit geuramé kareuna ka treb that. Mungken na geuseumeubeuet meu-50 thon leubeh. Walaupun kon peusantrén rayeuk. Jadi bak saboh watée, geujak teuk. Geujak Teungku Hasan rumoh. Teuingat geuh Teungku Hasan, Teungku Hasan ka geuduek jiôh idéh. Teuingat geuh, lôn hinoe jeuet keu imum. Uroe jih na lôn beuet bak Teungku Ismail. Geubeudôh geujak teuk. Peue geumé Teungku Hasan, kareuna sayang geuteuingat keu gurée. Paih lheueh geumeukoh geumé breueh. Breueh barô padum aré. Teuingat geuh sang breueh barô geugapiet, nithat that. Geuleuet teuboh bi saboh peureudée. Geugapiet breueh lam neupiet geuh, geucok boh bi saboh peureudée, geupeuduek ateueh bahô. Tanyong lé gob, "Ho neujak nyan Teungku Hasan?" "Lôn jak keudeh bak Teungku Ismail." "Soe Teungku Ismail?" "Nyang gurée lôn droe jih. Iéleumé nyang gobnyan bi bacut-bacut, walaupun hana le, lôn peutimang-peutimang, sehingga i gampông lôn iboh geuh imum. Na manfaat iéleumé nyang geubi lé gobnyan." Geujak teuk keudeh. Uban troh keudeh, Teungku Ismail, gurée geuh, teungoh geuduek, hai mang ureuëng ka tuha hana ék lé geupeugah aktivitas nyang rayeuk, nyang brat. Duek teuk peugah haba, peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, ka na 2 jeuem geupeugah haba, geukheun lé Teungku Hasan, "Nyoe Abu, lôn tuan lakée idin. Cuaca pih hana gét, agak meundong, ka bék ujeuen bak rauh eunteuk." "Gét, gét, gét," geupeugah. "Terima kasih, terima kasih, ka treb that hana tasabeut lôn, tajak-jak keunoe." Tapi bék ilée tawoe, tapreh siat. Geubeudôh Teungku Ismail, geubuka pintoe likot, pintoe dapu, geucok breueh saboh reugam geutiek. Trok teuk manok, geudrop manok dua boh, saboh agam, saboh inong. Lheueh geudrop manok, geuikat aki-aki, geujok keu Teungku Hasan. Geupeugah Teungku Hasan, "Nyoe pat manok supaya beugeubi beureukat di Allah Subhanahu wa Taala. Neupeulara, neupuwoe, nyoe beujeuet keu agam, beujadeh beugét keu agam, nyoe beugét keu inong." Geucok teuk manok geugapiet lé Teungku Hasan, saboh blah wie, saboh blah uneuen, geupuwoe teuk. Teungoh geuwoe, meurumpok ngon Teungku Husen. Sapat beuet jameun. Geukheun lé Teungku Husen, "Hai Teungku Hasan, that tari lagoe manok agam nyoe." "Inong-inong tari, nyoe gét that keu bijéh mandua." "Pane, pane manok?" "Manok bak Teungku Ismail." "Kayém neujak keudeh?" "Hai, sithon-thon sigoe na lôn jak," geupeugah gurée, tapi kiban handak saweue teuma. "Ilôn gét that treb ka hana lôn jak. Lheueh beuet-beuet uroe jih, hantom lôn jak-jak keunan." "Peue neumé meunoe?" "Hai, breueh na lôn mé padum aré, bah lheueh keumeukoh mantong nyoe, mé boh bi dua peureudée." "Gét, gét, gét meunan." Beudôh beupisah nyang dua. Geuteumiké di Teungku Husen. Dua aré geumé breueh. Dua boh manok geubi. Saboh peureudée geumé boh bi, dua boh manok geubi. Nyoe meunyoe tamé boh lansat, tamé boh drien, tamé boh rambot, nyoe mungken kon manok geubi, kaméng. Nyan ureuëng ka beupike laju seucara ekonomi. Geuwoe gobnyan meugiak bloe teuk boh drien, geujak bloe boh drien, geujak bloe boh rambot, geubloe boh lansat, geubungkôh teuk, ubé raya bungkôh. Geumé keudeh bak Teungku Ismail. Ban trok bak Teungku Ismail, hai ka geuyue piôh, ka trok jamé, ka trok murit geuh. Geupeugah hana sapeue na Teungku, nyoe pat na boh drien bacut, nyoe pat na boh rambot bacut, nyoe pat na boh lansat bacut. "Gét, terima kasih ka tasaweue lôn, ka treb that hantom tajak, tabeuet inoe beuet-beuet, roh jih hantom tajak-jak keunoe." Gét meunan. Ka geuduek-duek, ka sijeuem, ka 2 jeuem, ka geupeugah haba, geukheun lé Teungku Husen, "Nyoe Abu lôn tuan lakée idin, lôn nak gisa. Sabab teumpat pih jiôh nyoe." "Gét, tapi hana sapeue na keu gata, jiôh tajak, tapi hana peue tapreh siat." Geupike peue geujak drop kaméng, atawa geujak drop aneuëk-aneuëk leumo saboh. Rupanya kon, boh bi nyang geumè di Teungku Hasan meunoe saboh peureudèe, geucok bak dapu, geujok, nyoe pat nyang na keu gata. Hana lôn teupeu jok. Nyoe keuh pat nyang na seudeukah lôn keu gata boh bi saboh peureudèe. Hai tapuwoe keudeh pat nyang jeuet tanggong eunteuk, tateuboh-teuboh keu aneuk miet. Jadi geubeudôh Teungku Husen, jadi geuwoe laju muka geuh hana teupeuleueh, sampoe troh u rumoh meuklop-klop, meuklop-klop. Boh drien tamè, boh lansat tamè, boh rambot tamè. Watèe geubalah boh bi, nyoe boh bi peupayah gobnyan jok tadi di rumoh aneuk. Nyoe lôn neuk peugah peue, nyoe ban neukalon balasan keikhlasan. Di Teungku Hasan geujak cukup ikhlas, tulus geuh. Geujak saweue ureueng chik, geujak saweue gurèe, geujak saweue ureueng bak geucok ileumèe. Kareuna tulus, geubri balasan nyang gèt di Allah. Teungku Husen hana tulus, ka geupeugèt perhitungan secara ekonomi, ka geupeugèt untung rugi, ka geubuka koperasi gobnyan lam pikeran geuh. Jadi geutanyoe tameuseudeukah nyang keu lagèe Abu Syik peugah. Jadi Abu Syik, ilôn na cit lôn seudeukah, lôn jok ngon jaroe uneuen, bèk jiteupeue lé jaroe wie. Bèk peugah-peugah bak gob, bèk jak pamer, até beu-ikhlas, mudah-mudahan akan geubri balasan nyang leubeh gèt lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, 'oh noe keuh mantong, seumoga ada manfaat. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.